Krephli angdeng RNCA Foundation Day ketalon ponji aphan Ronghang Nokhum arat atum pen kesik kedang pon. Kedo-an a-Karbi atum along ta methang methang akur mate anokhum dorep. Lason thakthaksi Ronghang anokhum atum pen pusitame nokhum isi arat ning isivet pen kachari kedo thekji aphan pu penang an thekre muchot atum pen matha ponsi Ronghang Nokhum Chingrum Amei mate RNCA nangsengsi angdeng angdeng nangchingki chingvaisi vangbom pen pining ningkan 14 angdeng RNCA Foundation Day mate mahang kethek arni katalon ponji aphan kevangbom Vosik niphai 24, 2026 arni nihang Karbi Anglong Den Arong Virvar Pung Aji pathu aklam along katalon ponji aphan sik dang ponbomlo. Lasi labangso arni Ronghang Nokhum kedo-an arat atum ta nangchetongdunpet pen ardi nangkepidunji aphan RNCA Tiripi Amei lapen Virvar RNCA Aro Amei atum ahin pen choningri pon. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong.